Ini aku mau cari daun yang katanya bisa menyembuhkan apa sih, batuk, pilek. Gimana ya daunnya? Nah ini guys, nah yang lebat, nah ini, dan bentuknya tuh kayak gini guys. Kita petiknya satu. Nah bentuknya kayak lop gitu loh guys, lucu banget. Apalagi yang ini yang kecil. Ini katanya bisa menyembuhkan sakit pilek, batuk ya guys. Nah kayak gini guys daunnya, bisa mengembang kemana aja. Mau ke mana aja juga bisa. Pokoknya daun ini tuh bagus banget ya guys.